Namukela guys hikwenu, so namukela guys hikuya. So guys namukela namuntlha ni decide ku hi veva live nta dropa video leti sweswi na ri busy ku editeni, so mo ni mi twisa leswi ni mi twisa ku ri Mthimbani u strike back ka Xitsonga rappers hi track nyana ra kuma sweswi 30 minutes ago guys. So without ku waste nkarhi mo ni vheta ni mitlangero nda mitlangela half if u lava full track famba ka YouTube ya Mthimbani or u ya ka Facebook ya Facebook page ya Mthimbani u ta kuma full track. So mo without ku waste nkarhi guys ni ta make sure ku review later hi endla or maybe nga vona ku ri tsawula swihoxo swihi or nga vona ku ri i vo mani lava nga beefiwa ka this track, because loko ni langusa na yingiseli 3 times or 4 times mara na swi vona ku ri ku beefiwe maybe more than 3 rappers Vatsonga rap. So later hi ta swi vona ku ri i vo mani lava nga beefiwa. So for now mo hi tlanganyana half track, and then if u lava full track u ta yi kuma ka YouTube ya Mthimbani. Who's a gay ass auto-tune bitch? Who's a gay ass auto-tune bitch? What a mumbling auto-tune bitch? That's right. Who's a gay ass auto-tune bitch? In favor. Who's a gay ass auto-tune bitch? If it there. Who's a gay ass auto-tune bitch? What a mumbling auto-tune bitch? Ulotima sama laita ka post. Kutala mi swihlangela ka rap ni madala. Fine, loko tala mi lo duma loko mkombela ti feature na mi nigga, I'm the reason why today shine. Talk about to take over mi twa timbanga, mi twa ngari na hi swi koti na ku ndla timali. Muna mi ti ana roko so pushani ya ku gega mi nga vanga twa ti pain plus na tingati. Fuck peace man, I give no pleasure. Mi fume kwini n'wa I see no treasure. Laka mina mi nge lungi, you can give another 7, I'm a king and I feel no pressure. Mi ataka xihundleni mi tumbela ku va ta ku n'wa mi innocent ni mi vona everyday. Auto-tune yi endliwe tikobeni vavasati ya ti bitch vo lo endlela n'wina ti gay. Loko ni repeat na wena uri tinet nshaku wa u tiva uri foster bitch. I don't even wanna kill another rapper wale bush but I fell off the gene like Costa Titch. Mata kukumusha ngwete auto-tune motherfuckers too slow like a fat boy. That's ngoma ni swa n'wina n'we mi cama bya ti gay nga ku hala ndzhaku ku lo staka sex toy. In no fucking competition that you talk about the fene khoma mic, let me see the same energy. I don't give a damn what I mean, it's on the same tele lava swona, I don't need the same enemy. Mene dumengo singena swa malongo ya ti Facebook